Ытыктабыллаах Михаил Ефимович, күндү ыалдьыттар, ытык олохтоохторо, бүгүн буоллаҕына мин кыратык билим наука туһунан этиэхпин баҕарабын, хайдах биһиги олохпутугар улахан туһалаах уонна сайдыыбытыгар оруолун туһунан. Ону бастатан туран мин кыратык слайд олохтоох оҥорбутум, ону баһаалыста көрдөрүм. Хаамаары кэпсииргэ хартыыналаах буолар үчүгэй. Бастакытынан туран, онтон биһиэхэ Россияҕа науканы олохтообут дьонунан диинэн биһиги улуу ыраахтааҕыбытын бастакы Петр Первый этиэхпитин сөп. Кини буоллаҕына, диинэ эттэххэ, улаханнык биллиилээх учуонайдар кытта доҕордоһор этэ. Ол курдук Готфрид Вильгельм Лейбниц диэн киһини кытта бииргэ, ота хас даҕаны күнү биир нэдиэлэни быһа бииргэ ыытан эрэ хоно сытан кэпсэтэн хайдах Россияҕа бастакы академия олохтуур туһунан толкуйдаабыт. Тоҕо диэтэххинэ, Лейбниц бэйэтэ Парижка академия олохтообута, ону таһынан Берлиҥҥэ академия олохтообут киһи. Ону бу киһи киниэхэ этэн турар. Олус дьиктиир баар диэн. Аха эрэ бу туохха хоту бииргэ ону баран үөрэтиэххэ наада. Ону буолан ыраахтааҕы ону истэн Биир билиилээх ким ити Лейбниц эппитинэн мистер Шмидт диэн киһини ыҥыранылар. Ол киһи буоллаҕына Даниэль Готлиб мистер Шмидт диэн киһиэхэ укаас, ыраахтааҕы укааһынан бараҥҥыт чинчийиҥ бу илин эҥэр хайдаҕый тугуй диэн быһаарыҥ диэн ыытар. Ол кини Аха эрин өттүгэр 1722 сыллаахха кэлэр. Ол аата буоллаҕына билигин 300 сыл буолбут. Быһыл ол аата 300 сыл ырааттыгар Улуу Бүөтүр ыыппытынан манна Саха сирин таһын кыратык чинчийэ кэлбит киһи манан ааспыт. Ону дьиҥинэн эттэххэ улаханнык билигин дьоннор этэллэр бу кини улахан академия ыһыана суох киһи этэ диэн, оннук буолбатах кини дьиҥинэн эттэххэ улахан академия иннигэр биһиги улуу киһибит Бүөтүр Первый буола ыыппыт, чинчийэ ыыппыт киһитэ буолар. Ол кини бастаан буоллаҕына саха омугун көрөн, кинилэр тустарынан үөрэтэн суруйбута баар. Кинигэтин мин аахпытым икки томнаах олус үчүгэйдик суруллубут немецкий кинигэ бар. Онно саха омугун туһунан, кинилэр культуратын туһунан, бу туох талааннаах манна омук баарын туһунан суруйбут. Ону дьиҥинэн ыллахха билигин биһиги бүрүөттээн үөрэтиэхпитин наада, оҕолорбутун көрдөрүөхпүтүн наада этим. Бу хайдах кини Тунгусскай подкаментанан устан кэлэн, аллара Витим өттүгэр дьон ону чинчийэн көрөн бастакы аһаҕалар көстүбүт. Ону этэр кини бу Сибиир өттүгэр барбыга тыттаххына дьон кэпсэтэр тыла хахы тыл эбит. Атыыһыттар тыллары, айымньыттар тыллар. Маны бу тылы билдэххинэ киһи ханна даҕаны мунан хаалбат диэн. Ол курдук этэн турар бу Готлиб Мессершмитт. Иһин Онтон бу биһиги отой дьиҥинэн убаастыыр киһибит диэн этиэххэ наада Михаил Михайлович Сперанский. Кини буоллаҕына бу дьиҥинэн эттэххэ биһиги Сибииргэ кэлэн халайан олорбута уонна хахха омугун хайдыытыгар улахан өҥөлөөх. Тоҕо диэтэххинэ ол иннинэ элбэх баҕайы экспедиция ааһар этэ, Берег экспедицията иһи ол курдук элбэх бу хотугуну, илиҥҥини чинчийэр экспедициялар барда аты, ыты куһу бардынынан ааһар этилэр, биир да хаччы төлөөбөт этилэр. Ону Сперанскай кэлэн этэр бу хатаммат диэн, хайдах бу омугу буллаҕына туох-туохха сөбүй бартын төлүөххэ наада диэн. Ону компенсация диэн олохтуур, субсидия диэн бастакы тыл туһанан кини баларга биэрэр. Уонна бу киһи буоллаҕына улуута диэн туох Россияҕа университеттар баар буолуохтаахтар диэн. Ону университеттарга оскуолалар баар буолуохтаахтар диэн. Бастакы Царско-сельский лицей концепциятын кини олохтоон таһаарар. Ол иһин биһиги улуу Пушкиннаахпыт. Бу киһи буоллаҕына улахан өҥөтө буолар. Онон буоллаҕына Михаил Михайлович Сперанскай иһи көрөҕүт тыһыынча үс Эттон икки сыллаахха төрөөбүтэ, ол аата биһиги быһылга 205 аннылын юбилейын буоллаҕына дьиҥинэн оттон улаханнык буоллаҕына анаан тураммыт уонна хомугар улахан өҥөлөөх диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ону мин улахан ити туолукпутум, манна эссиэн суруйбуппут Михаил Ефимович төрөөбүт күнүгэр анаан, онно биһиги оҕолорбут английскайдыы Михаил Михайлович Сперанскай туһунан бэйэлэрин сочинениеларын суруйбуттар. Аныгыскы. Онтон бу Стэнфорд Рапплс диэн эмиэ ол кэмнэргэ үөскээн ааспыт киһи Сингапур олохтообут. Англичанин. Биһиги улаханнык билбэт киһибит эрээри бу киһи ханнык эрэ таас кыра арыыны булан баран онно кэлэн этэр. Бу арыы 200 сыл кэнниттэн хаамай бастыҥ аан дойду куорат буолар эбит. Элбэх киһи манна уочараттаан туруо бу куорат олохтооҕо буолар эбит. Ону сөбиэт алыахпыт кимин ыыларга диэн. Уонна бу аан дойду бизнеһы финансатын хыантара буолар. Ол хыантара буоларын наадатыгар туох гыныахтаахпытый? Биһиги бастаан оскуола олохтуохтаахпыт, онтон университет обязательно бииргэ баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ оскуолата, университета уох хаһан да хайдыы буолбат диэн. Оны кинити улуу Альфред Великэй диэн Англия ыраахтааҕытын тылын этэн турар. Хас биирдии киһи үөрэнэ сылдьыахтаах, хас биирдии эдэр ыччат бэйэтэ блокнотун илдьэ буолуохтаах, оны хас күн аайы онно өйдөөх санаалары суруйуохтаах диэн. Үөрэниҥ, инники барыҥ уонна бартын буоллаҕына систиэмэлээхтик аҕалыахха наада диэн. Аныгыскы Бу Фредерик Лугар диэн Гонконг диэн куоракка олохтообут киһи үс сылнаах көр кини балайтан турардаах. Маннык бу Гонкону олохтуурбутугар кини олохтообут киһи быһыытынан 99 сылга иэс ылбыттар бу киһи Гонконг диэн буоллаҕына Кытайтан иэри. Оны этэр 99 сыл диэн отой кыра диэн. Биир буоллаҕына дьиҥнээҕин эттэххэ киһи үйэтэ. Бу үйэ тухары биһиги хамай бастыҥ куорат тутуохтаах. Байтан бай, ханнык даҕаны дьон Ким тутта киирэ буолуохтаахпыт. Манна олорор дьон. Ол наада тыа Оскуола наада уонна университет. Кино университет олохтур. Гонконг бастакы университет. Дальше. Бу биһиги буоллаҕына инньэ гынаммыт биһиэхэ хайын оҕолоро бу бэйэбит буоллаҕына академия нөҥүө Гонкоҥҥа элбэхтик сылдьыбыттара. Ол түмүгүнэн биһиги үчүгэйдик кэпсэтэммит академическай обмен диэн ааттаан элбэҕи ыыппыппыт. Ол түмүгүнэн биһиэхэ тыһыынчаттан тахха Гонконг оҕото бу Өктөмҥө кэлэрдибит. Бары үөрэн-көтөн, ол курдук дьонноро ону биһиги туспутунан билэннэр, холобур, бу оҕолорбут буоллаҕына төрөппүттэрэ барыта биллиилээх дьоннор, ол курдук оннооҕор кинилэр истэлэригэр Кытай тугун оборуонатын министрин диэннэрэ бар этилэр. Оны Дили Кашин диэн хаамай бастыҥ биллиилээх баай киһи иһиннэрэ бар этэ. Ол курдук биллиилээх дьоннор уонна банкалар тойотторо бары оҕолоро буоллаҕын манна кэлэ сылдьыбыттара. Улаханнык куттаналлар, миэхэ уоннулар оҕолорго хайдах дьаллар ини. Биир оҕо олохтон түһэн холобур бу ырайыгар буоллаҕына туох ырайыгар буоллаҕына айдананга эсэдэтэ онно буоллаҕына хаамматах тылытыгар хааскататах курдай дьоннор хитии үүрэн кэлиэхпит диэн Ону биһиги медцентрбытын көрдөрбүппүт, онно буоллаҕына хайда быраас эрэмтиһи дьонун көрөннөр наһаастыҥмыттар. Хайда эйиэхэ бу ыраах иһиргэ маннык үчүгэй туох баар эбит, медицинскэй хелтер баар эбит диэн. Ол кэнниттэн наһаа киһи дьиэтэ биэрэ олус үчүгэй диэннэр дьон барыта быдьаһа-быдьаһалар оҕолорун ыытар буолбуттар. Инньэ гынан биһиги улаханнык биллибиппит, холобур Гонкоҥҥа үчүгэй журналларга иҥхуруйаллар, бу манна хайын оҕолор кэлэн сылдьыахтарын наада диэн 15 тыһыынча оҕо конкурстанан 200-тэн 200 эрэ оҕону буоллаҕына туохтаан буунаардаан буланнар ыытар этилэр манна. Бу туохха пандемия иннигэр. Онтон дальше Хаха эргэр онтон билэн билэ биһи этиэхпитин сөп наукаҕа олохтоох хаһан баары биһи хайдыыбыт этэ. Ол курдук биһиги бастакы комплекснай экспедиция ханнык даҕаны атын республикаларга суох традициялаахпыт науканы кытта сибээстээх. Аныгыскы слайд. Биһиги бу академиябыт элбэх арааһынай тэриллэри ыытар, ол курдук манна көстөн турар үөрэҕирии өттүгэр, конкурстарга, олимпиадаларга 15-тэн тахса тыһыынча оҕо биһиги тэрилтэлэри туох арааһынай бу оҥорор туохпутугар тэриллэрбитигэр кытталлар. Ол курдук мин этиэхпин баар бу кэлэр үйэбит биһиэнэ оҕон этэринэн туох устойчивай хайдыы тугай эпохата буолар, ол аата үйэтэ буолар диэн. 17 сыллаах, он ити эһэкэ буола манна истиэнэ биһиги турабыт. Ол курдук үөрэҕириигэ уонна бу үөрэҕириини кытта сибээстээх улахан ыаллар бааллар. Өссө Биһиги үчүгэй баҕайытык экосистема Сириус киэнигэр киирэммит билигин үлэлиһинтэбит улаханнык махтанабыт федеральное правительство уонна бу үчүгэй оҥорбут экосистематын тугар концепциятыгар. Биһиги оҕолорбут ол курдук элбэхтик кыттаннар балет өттүгэр туох инженер инженернай проекттар оҥороннор бастакы миэстэ ылан улаханнык биллэллэр билигин бу Сириус өттүгэр. Ол курдук оҕолорго сылдьан бэйэлэрэ саҥа материаллары, улахан вызовтар диэн ааттыыбыт, ол түмүгүнэн биһиги оҕолорбут талыллан бараллар, онно эмиэ хотоллор кыайаллар. Бу дьиҥинэн эттэххэ, Сириус бэйэтин интэриэһинэй толкуйдаах, тоҕо диэтэххинэ ити инновационнай технологическай хыантар диэн билигин идея үөскүүһүттэр, улаханнык ону университеттарга тэһибээстииллэр, федеральнай улахан программа ол курдук Сириуска уонна бу остров Русскайга баар. Ону биһиги буоллаҕына бииргэ билигин үлэлиир тэрилтэлэрбит эмиэ оннук тугунан бараллар. Концепциянан холобур бу Таиландын кытта биһиги академия Комнинвоед диэни кытта дьарыгырабыт. Онно буоллаҕына оҕолорбутун биһиги хайнаайы ыытааччыбыт туох иннигэр, былыыры иннигэр. Онно кинилэргэ бэйэлэрэ университеттаахтар уонна оскуолалаахтар отой таһыма улахан үрдүк. Бэйэтэ буоллаҕына бу өктөм иһирбит курдук кыра иһиргэ оҥорбуттар оскуоланы уонна университеты, ону бииргэ холбооннор туох диэн ааттыыллар. үчүгэй баҕайы хайдыы долината этэ. Дальше. Ол курдук биһиги эмиэ биир улахан партнербут Баптистскай университет Гонкоҥҥа уонна бэйэтэ оскуолалаах бу бииргэ оҕо быынан паара быһыытынан үлэлээннэр элбэх оҕону иитэн таһаараллар. Аныгыскы. Уонна билигин үчүгэйдик биһиги оҕолорбутун туохха хамсыаҥ диэн университет аһыллыбыта Гонкоҥҥа. Бу университет улахан банковскай группаны кытта бииргэ үлэлиир. Ол университет бэйэтэ бизнес өттүгэр уонна технология өттүгэр улаханнык хайдан үлэлиир Ону кытта биһиги оҕолорбут билигин иннэ үөрэххэ киирдилэр. Элбэх оҕо соҕон. Аныгыскы. Ону мин этэбин тиэхэ бу манна университет наада дьиҥнэттэххэ НТЦ курдук ону олор буола Северо-Восточный университетынан ду атын туохтары кытта бииргэ көмөлөһөммүт баҕар оҥоруохпутун сөп диэн ону толкуйдуохха сөп. Ону биһигини кытта буоллаҕына ким үлэлиэн баҕара Хансын университет кинилэр буоллаҕына аныгыскы слайд. Холобур иһигэр дизайны манна оҥоруохха диэн этэллэр. Холобур иһигэр буоллаҕына туох мастан уларыйа сылдьар формалардаах хаҥа буоллаҕына көрүҥнэри көсүп көрүөххэ диэн. Дальше. Бу манна консультаннары кытта биһиги үлэлиһиччэ билигин баҕар оннук тугу оҥоруохпутун сөп диэн холобур дьиҥинэн эттэххэ буоллаҕына туох буолла ити МГУ бэйэтин филиалын буоллаҕына Кытайга аста ону буоллаҕына билигин Гонконг дьоннор этэллэр оннук аспыт буола биһиги тоҕо аһыы суохтаахпыт диэн ийэтэр оннук курдук буоллаҕына зеркальный да ааттыыллар ол аата буоллаҕына зеркальный эмиэ оннук буолуохтаах ону мин тэбин хаха иһигэр аһыах хоһук боллор Холобур, ийэ оҕолор буоллаҕына кэлэн эмиэ биһигини кытта үөрэнэллэр, айдалларын курдук. Тоҕо диэтэххинэ, аһым баҕарар уол хайдыы наада, ол түмүгэр биһиги улаханнык үлэлиэхпитинэ. Бу отой биллиилээх үчүгэй дьоннор биһигини кытта партнердарбыт улаханнык үлэлээтилэр, уонна онтон мин санаабар буоллаҕына баар үчүгэй тахсыа эбит Сөп. Онон билигин буоллаҕына баргытын улаханнык эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу указ тахсыбыта 10 сыл наука сыла туох биһиги буоллаҕына дойдубут президенэ илии баттаата. Инньэ гынан биһиги санаабытыгар биһиги оҕолорбутугар үчүгэй улахан интэриэһинэй кэм кэллэ диэн. Ону улаханнык эһигини барыбытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оны үс сылынан республика.